tere hommikust . tere hommikust , head kolleegid , head sõbrad , kes seda videot juhtuvad vaatama . palatise number kuus oli siis meil eile elav arutelu selle üle , mis loom on hariduslepe . kuidas seda lepet siis tuleks siis tõlgendada ja mis see lepe endaga siis võiks nagu kaasa tuua . ja kas siis leiab alati sõbralik kollektiiv , sellest midagi ka võidab või see on üks järjekordne selline õhu väljalaskmine , tünn ja tühja tünni tegemine , et kõmiseb , kõmiseb , aga seest see on tühi . või on tegemist hoopiski Pandora laekaga , et kui selle laeka lahti teeme , siis , siis hakkab midagi hullu juhtuma . nii et variante on erinevaid , aga kõigepealt siis loomulikult peaks seda looma teile näitama millel küll nime nagu veel õieti ei ole , sellepärast et lepe , millest on jutt , on ju alles allkirjastamata . ja hakkame seda lepet siis nii-öelda vaatama , et mis asi see lepe siis ikkagi võiks olla või mis ta siis hetkel on , mida ta endast kujutab . nii et loom nimega hariduslepe . hariduslepe on nüüd siis selline dokument , mille väljatöötamisel on osalenud siis Haridustöötajate Liit , koolijuhid , kohalikud omavalitsused , siis erakoolide pidajad , no Kristina Kallas siis riigikoolide pidajana ja siis Eesti Vabariik , keda esindab siis Kristina Kallas , see on väga selline põhjapanev koht siin nüüd . ja nüüd kõigepealt siis miks selline lepe siis üldse sõlmitakse ja vaadake , vaatame korraks üle need üldsätted . ja siis te saate hakata mõtlema selle asja üle . selle leppe sõlmimise eesmärk on anda üldhariduse õpetajatele kogu ametit läbi kindlus karjäärivõimaluste , töötasu ja koormuse suhtes . nii , nüüd paneme siit asja stoppile õpetaja karjäär . vaadake õpetaja karjääri , mina võrdlen natukene sellise postiljoni karjääriga . alustav postiljon , lehekandja , vanem lehekandja ja siis lehekandjate kuraator , kes vaatab , et kõik lehekandjad on õigel ajal kohale ilmunud . lehed on laiali kantud ja kui tuleb kuskilt mingi signaal , et järjekordselt on mingid ajalehtede pakkud ligi kasti visatud , siis kellelgi tuleb natukene siis tagumik ilmselt siis kuumaks kütta . nii , aga räägime nüüd tõsiselt . vaadake , see , mis on sinna hiljem kirja pandud , sinna me jõuame , siis äh, õpetaja karjäär , eks ole , saate aru , õpetaja ei tule kooli sellepärast tööle , et siin mingit tohutut karjääri teha , vaid ta vähemalt eelduste kohaselt jah , talle see töö meeldib , see on esimene asi , see on põhi , põhieeldus ja sealt tulevad kõik edasi ja see töötasu peab olema loomulikult selline , mis vastab siis õpetajate tööpanusele . nii , aga mida meile pakutakse karjääri pähe , no seda me ka vaatame varsti . nüüd töötasu koha pealt tasuks haridusministril natukene tagasihoidlikum olla . sellepärast et tema on nüüd kõige vähem küll minu hinnangul siin panustanud , meil on me, , mida me oleme kuulnud , on see , et raha ei ole , raha ei ole ja kuulge jah , ei saa . ja järgmised kolm aastat võib-olla ka raha ei ole , nii et noh , olge vagusi ja tehke oma tööd ja olge selle üle õnnelikud , mis te saate . õpetajate koormus , me räägime kogu aeg ülekoormusest . nüüd see hariduslepe peaks nagu siis selle , selle asja ära lahendama , et , pärast leppe sõlmimist kõik õpetajad töötavad siis nii-öelda normkoormusega ja on siis nii õnnelikud , et suunurgad saavad kukla taga kokku ja pool pead kukub otsast ära . aga tegelikult seda , see lepe loomulikult neid asju asti... mitte ühtegi ei lahenda . vältides riiklikku ülereguleerimist bla, , blablabla , hea küll , seda me rohkem ei vaata . hea tahte kokkulepe , vaat mina sõlmin ka õpilastega hea tahte kokkulepped , teie ühelt poolt õpite , mina õpetan . järgmisel päeval ma avastan , et seda lepet on rikutud , sest nemad paganad on ikka õppimata jätnud . ja mina pean hakkama jällegi otsast peale , sest nemad ütlevad , te pole seda meile rääkinud , te pole meid õpetanud . no hea küll , ma siis hakkan täna otsast pihta . räägin selle asja uuesti , sõlme uue hea tahte leppe , kuulge sõbrad , õpite ära . õpime ära , jaa , loom- loomulikult õpime ära . nii homme , mis juhtub , seda te võite ette aimata . nüüd , milles tuleb väga tõsiselt kahelda , on ikkagi see , et see lepe väärt- , nüüd väärtustab siis õpetaja töö ja tagab õpetajate järelkasvu . teate , mitte kuidagi , mitte kuidagi selline lepe ei taga seda . kui öeldakse , eks ole , et no me natuke paneme teile sinna palka juurde , aga kui siis , kui raha on , kui raha ei ole , siis ei saa . töötasu ja töötingimuste parandamiseks . vaadake , töötingimused sõltuvad ikka sellest ka töökeskkonnast , eks ole , ja siin nüüd see lepe ilmselt seda ei saa reguleerida kuidagi . töötasu , töötasust ma juba , ma siin paari sõnaga mainisin , et see , see lepe ei garanteeri mitte midagi töökultuuri ja nii edasi , kollektiivlepingud , õigusaktide muutmine , no selge see , et õigusakte tuleb muuta , kui see leping kunagi tõesti allkirjastatakse ja nii edasi . nüüd karjäärimudel , vot see on nüüd see asi , millest hästi pikalt on räägitud . Te mäletate , kuni aastani kaks tuhat kolmteist oli õpetajate atesteerimise süsteem ja siis , kui haridusminister oli härra Aaviksoo , siis tema kõva häälega teatas , et see preisipagunite süsteem tuleb likvideerida . õpetaja on õpetaja , kõik teema lõppes sellega , kogu atesteerimise süsteem lükati laualt maha , pühiti harjaga kokku ja läks trügikasti ja nii ta seal on siiamaani . ei olnud seal mingisugust juttu enam , et hakkame siin mingist karjäärist rääkima või midagi . no eks seal jah , oli , oled , olid ka mõned sellised kohadeks need nii-öelda pedagoogmetoodikuid oli minu hinnangul ka liiga palju . no selles mõttes , et pedagoogmetoodik peab olema selline inimene , keda üle riigi tuntakse . et kui ta teeb kaks üritust seal kohalike pioneeridega , siis sellest ilmselt ei piisa ja kui ta töötab mõnes väga prestiižses koolis , kuhu valitakse sinna õpilasi , tema õpilased saavutavad olümpiaadil seal suhteliselt kõrgeid kohti , siis alati ei pruugi olla see mitte selle õpilase või õpetaja panus , vaid asi on selles , et lapsed lihtsalt ongi nutikad , teevad ise tööd , käivad ülikooli teaduskoolis ja mujal . nii et noh , see oli selline asi ja see asi natuke läks nagu käest ära . et ilmselt oleks pidanud seda vana süsteemi kohendama aga mitte siis ära nullima , aga noh , olgu peale , tagantjärele tark on hea olla . ja nüüd hakkame siis vaatama seda karjäärimudelit , mida meile siis pakutakse , et mida me siis justkui saaks . kõigepealt neli astet . no nii nagu ma ütlesin no, , lehekandja ja nii edasi , jah . alustav õpetaja . no selge , lõpetas ülikooli , aga ta ei ole mitte , ei ole paka , eks ole , ta on ikkagi magister , jah ja ta ei saa olla ka inimene , kes siis astub tänavalt kooli , ütleb direktorile , teate , et teil matemaatikaõpetajat pole , et ma olen nõus hakkama . minu varasem karjäär oli Tartu õlletehases kastikandja ja ma oskan lahendada kümneni . no olgu peale , direktor võtab ta tööle , sest tal paremat varianti lihtsalt ei ole . no on küll , aga see on seitsekümne viie aastane kojamees , kes ilmselt ka varsti oma karjääri lõpetab , nii et aga sellistele õpetajatele siis karjäärimudel ei rakendu , nii et sellega siis arvestame . alustav õpetaja tuleb ülikoolist , esimene aste , teine aste õpetaja , kolmas aste vanem õpetaja , neljas meister õpetaja . see on väga-väga minu meelest väga ebaõnnestunud termin , meister õpetaja , see on midagi , midagi , mida tahaks öelda rõvedatud pedagoog , metoodik . see termin annab selle mõtte edasi , mida tegelikult see hariduslepe endas kannab . meister , õpetaja , vaadake , meister , õpetaja võib olla ühes koolis täiesti vabalt . ja kui õpetaja on kakskümmend aastat koolis töötanud ja temast pole veel meistrit saanud , siis ei saagi kunagi , tuleks koolist minema ajada . aga noh , kuhu me ajame , eks ole , aga see on täiesti normaalne asjade käik , et tõepoolest on kõik trikid siis selleks ajaks omandanud ja ta teab , kuidas ühe või teise õpilasega ümber käia , kuidas neid teemasid seal järjestada , kuidas siis lugu õpilaseni viia ja nii edasi . et see oleks nagu täiesti normaalne . vaadake , natuke ma toon siin paralleeli sõjaväega . alustav ohvitser on leitnant , eks ole , no vähemalt ütleme , ma võtan küll nüüd selle Vene sõjaväe , kus mina kunagi teenisin mina Eesti Kaitseväe auastmete süsteemi lauselt ei tea . ja hiljem see läks , eks ole , kui sa normaalselt olid , eks ole , seal tegid oma asju , siis vanemleitnant , kapten , said majoriks , eks ole . noh , alampolkovnik ja nii edasi ja kusagil polkovnikuna nad tavaliselt ka lõpetasid . aga see süsteem , vaadake , eriti ei lase kaugemale õpetajast ja kohe ma räägin mispärast sellepärast et vaadake vanemõpetaja palgale , palgal tuleb koefitsient , koefitsient üks koma üks . ja nüüd , kui selles koolis , ükskõik millises koolis , on piisavalt palju ja ongi selliseid õpetajaid , kes tegelikult ütleme , et on seda vanemõpetaja nimetust väärt , siis palgafond , ütleme see rahasumma , mis tuleks siis nagu palkadega kulutada , hakkab kasvama ja kasvab oluliselt ja kui selles koolis on meil niinimetatud meisterõpetajad üks või kaks näiteks , siis nende palk peab olema koefitsiendiga üks koma kolm . nii ja vaadake , see paneb nüüd väga tugeva palga surve . eriti kui riik ütleb , et teate , meil raha ei ole . ja vaadake , kuidas te ise hakkama saate , aga kohe sinna me ka jõuame . nii need kõik need karjäärimudeli astmed olgu peale , noh las nad olla . muide selle vanemõpetajaga on ka veel niiviisi , et selle siis koolipidaja ehk siis kohalik omavalitsus või siis delegeerib selle koolile , et see niinimetatud omistamine siis toimub kohaliku omavalitsuse raames , et siin keegi nagu ei sekku siis . meisterõpetaja , see on natuke segasem värk , aga sellest tuleb ka võib-olla veel juttu kutsestandard ja näete need üks koma null , õpetajal ka üks koma null , vanem õpetajal siis üks koma üks , muide see vahe on hästi väike , ma ütleks selle kohta . ja meister õpetaja siis koefitsiendiga üks koma kolm , nii . ja nüüd karjäärimudeli rakendamiseks kasutavad koolipidajad diferentseerimiskomponenti . ahhaa ja vaadake , see on nüüd see kaval koht , inimene , kes kooli asjadest eriti midagi ei taipa ja tea ja see pole mitte halvustavalt öeldud , siis ta öelda , kuulge , te saate kakskümmend kaks protsenti juurde . loomulikult te saate õpetajate palka siis tõsta , vaat ei saa . ei saa sellepärast , et vaadake see kakskümmend kaks protsenti , see läheb klassijuhatajatele tasu maksmiseks . see läheb olümpiaadideks ettevalmistamise eest tasumiseks ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi see . see kakskümmend kaks protsenti pudeneb sealt sõrmede vahelt nii lihtsalt ära , et noh , midagi sealt annab mängida . aga seda mudelit rakendada sellisel kujul , nagu see kirja on pandud , ei saa . lihtsalt raha ei ole , ei ole . ja see , kas seda tõstetakse kahekümne kolme või kahekümne nelja protsendini , riik suurendab , siis sellest ei piisa . ja nüüd näete kvalifikatsioonilõuetele mittevastu õpetaja palgakorralduse kehtestab koolijuht ja muide , siin on nüüd jälle üks selline kaval koht . nimelt tõepoolest see kutsete õpetaja , kes võib-olla õpetabki päris hästi . no näiteks tehnoloogiaõpetaja , jah , oletame . tõin sellise meelevaldse näite , siis direktor ütleb , et teate , ma ei saa teile nii palju palka maksta kui õpetajale . noh , mees paneb siis peitli käest ära , ütleb , et aga te võite homme siit jätkata , kus mina täna poolele jätsin . uskuge mind , see koolijuht on pandud sundseisu ja küsib . mitte enam ei ütle , et ma ei saa teile sellist palka maksta . ta küsib , palju te palka tahate ? no vaata , siis see sama töömees ütleb , et teate nii palju tahan . ja direktor maksab . kust ta pääseb ? ja nüüd siis loomulikult , eks ole , hakkame vaatama siis seda karjäärimudelit natuke hiljem , tuleb ka siia ette . tööaeg ja töötingimused , siit ma vaataks paari asja , see kolmkümmend viis tundi , noh , teate , sellest on hästi palju juttu olnud ja ei hakka enam seda pikalt siin üle rääkima . kontakttundide arv , soovituslik , kakskümmend üks aga mitte rohkem kui kakskümmend neli . ja nüüd vaadake , nüüd ongi see koht , kus me oleme tegelikult ikkagi sellises olukorras , et me võime ju paberi peale kirjutada mida iganes . kui nüüd me tõesti seda sätet kolm kolm täna rakendaks koolides , siis jääksid paljud õppeained õpetamata või need saaksid õpetatud osaliselt sellepärast , et kui õpetajal on täna kakskümmend seitse tundi , siis ta ütleb , et teate , kakskümmend neli ja mitte rohkem . kolm tundi pange , kui tahate . ei ole ju reaalne . nii et ja siis öeldakse , aga teate , võtke kooli veel üks õpetaja . vot mina tahaks seda hea kohta näha , kus need õpetajad kõik ootavad järjekorras , et läheme võtame ka sealt õpetaja ja kvalifikatsioonile vastav õpetaja , eks ole . meie eesmärk on ju see , et koolides oleksid kvalifikatsioonile vastavad õpetajad nii et järelikult see on siin jällegi üks noh , ma ütleks selline müra . tegelikult reaalselt seda ei ole võimalik rakendada , aga üks huvitav koht on nüüd küll . seda ma, on, ma arvan , ma leian selle kohe üles . ahhaa , vot see on punkt kolm kaheksa . me ju teame , et eks ole , põhikoolis kakskümmend neli õpilast on see piir , mis siis klassis võib nagu olla ja kui hoolekogu annab loa , erandkorras , pange tähele , erandkorras võib siis suurendada õpilaste arvu klassis , see tähendab seda , et kui on kakskümmend kuus õpilast klassis , et me siis ei tõsta ka, kaht , kahte õpilast ukse taha , vaid hoolekogu annab siis loa , et jaa , see klassis tõesti võib olla kakskümmend kuus õpilast ja kokku lugu . mis õpetaja sellest võidab , õpetaja ei võida sellest mitte midagi . aga lihtsalt sellepärast , et tal on , tema palk ei sõltu sellest , mitu õpilast tal klassis on ja kui tal võib-olla ka neid kolmkümmend kaks seal näiteks . ta võib protestida , ta võib teha , mida tahab aga... . no nüüd on äratus jah . nii , kell on kuus . olgu peale , aga me oleme juba ärganud , peasid siin nüüd teised üles , ei ärganud jah . ja vaadake , mis siin nüüd on , tagab kool teise õpetaja või abiõpetaja olemasolu . halloo mida see nüüd tähendab , siis tuleb , kus kohal teda abiõpetajat võetakse ja kas nüüd hea kolleeg , kes praegu hetkel sedasama videot vaatab , kujutab endale ette , et ta annab matemaatikat seitsmendas või kaheksandas klassis , tal on kakskümmend kuus õpilast või rohkem , see on rohkem kui kakskümmend kuus , no kakskümmend seitse siis jah . ja siis mingisugune abiõpetaja kakerdab seal mööda klassi ringi , kes ei saa maast ega ilmast aru , sest et tal ei ole vastavat haridust ta , on ju nii . lapsed naeravad , õpetaja kuidagi vaikselt muigab omaette , aga talle on tagatud , talle on tagatud , eks ju , kool tagas talle abiõpetaja . mis on selle abiõpetaja peale hakanud ? püha müristus , kuulge mõistusele . ja õppetundide arvu ei saa vähendada . no kuidas mul vähendatakse tundide arvu ? siis peaks võtma terve klassi ära , aga terve klassi äravõtmine tähendab , kas viit tundi , ei saa võtta ära ühte või kahte ainetundi no, . ma pean silmas matemaatikaõpetajat . kuidas , kuidas seda nagu reaalselt mõeldakse , ei tea , nii täiendavad kokkulepped . no ühesõnaga ja nii edasi . ahhaa , koolipidaja , vaadake , püüdleb selle poole , et suunata jooksvatest üldhariduskuludest vähemalt kuuskümmend protsenti õpetajate palgafondi . no ühesõnaga , see on omaette jutt siin , aga ma ei hakka siis selle , selle juures peatuma . ja kui see lepe nüüd saaks nagu sõlmitud , siis kutse , kutseõpetaja , õpetajad , eks ole , tugispetsialistid , alusharidusõpetaja , karjäärimudeli läbirääkimised . saate aru , et seda protsessi saab ju siis korrata , on ju nii , need tööd on ju kohe järgmised mitmeks aastaks , muudkui aga me sõlmime leppeid . ja , ja , ja nüüd karjäärimudel . vaadake , seesama esimene alustab siis õpetaja kõik on toredasse kirja pandud näete, , näete , tööks iseendaga vähemalt kakskümmend viis protsenti tööajast , nii et kui ma istun , istun oma laua taga nukra näoga ja siis õppelaat küsib , et või õppejuht , et mida sa teed , ma ütlen , ma töötan iseendaga , ära sega mind jah . olgu peale , kakskümmend viis protsenti tööajast . kool toetab . mentorlus ja muu tugi , no ühesõnaga ei tea , mentorlust võib ju isegi tekitada , eks ole , see ei ole võimatu . ja vaadake nüüd ja siis astmel töötatakse üks aasta . no siin ma nüüd ei ironiseeri eriti sellepärast , et tuleb algav , algaja õpetaja , kuigi neid algajaid õpetajaid selles mõttes , kellel igasugune töökogemus puudub ja ta lõpetab magistrantuuri , siis neid on ikkagi suhteliselt vähe . pigem koolid haaravad juba need tudengid ära siin kusagil baka ajal , eks ole , nii et nad tegelikult õpivad ja töötavad samaaegselt , nii et . aga no vähemalt see , see asi on siia kindlasti kirja pandud siis . nüüd tase , tase kaks õpetaja . õpetan professionaalne õpetaja oma õpilastele . no siin on nüüd ilmselt tahetud siis rõhutada seda , et ta töötab , tema nagu põhitegevus on oma koolis ja väljaspool kooli tema tegevust nagu ei ole . et ta ei ole nagu selline maakondliku tasemega või siis noh , ühesõnaga omavalitsuse tasemega , koolide vaheline , et ta ja ta on oma , oma koolis selline hea õpetaja , ütleme niimoodi . õpetamisekspert no, , vot see mulle meeldib . muide mulle sõna ekspert üldse meeldib ja sellepärast , et ja mulle meeldib ka teine termin , peaspetsialist , teate see on uskumatult tore väljend ühes asutuses Ülemiste City lähedal . ma kunagi sattusin sinna , mind kutsuti Harjumaale vestlusele . ma olin jälle midagi korda saatnud . ja siis mulle üritati selgitada , et ähm, <gülis> milles ma eksin , noh . me vestlesime poolteist tundi , läksime sõbralikult lahku niimoodi , et mina jäin oma arvamuse juurde ja nemad oma . aga see oligi väga hea . aga mis ma panin tähele , kõikide uste peal olid sildid , peaspetsialist ja kui ma küsisin , et kuulge , aga kus teil spetsialistid töötavad , noh et siis vaadati mind imeliku näoga . nii , aga olgu peale ekspert , kolleegide arengu toetaja ja vot nüüd mind huvitab see , missuguste kolleegide arengu toetaja siis ? vaadake , ma saan arengu toetaja siis , kui mul on selliseid eh, kolleege , kes ei ole veel sellisel tasemel nagu mina ja professiooni eestvedaja , nüüd kujutage ette , meil on koolis näiteks , no ma toon nüüd X kooli , viiskümmend õpetajat ja siis noh , nendest on siis need esimese astme õpetajad on paar tükki . enamus on need teise astme õpetajad , kes on siis professiooni eestvedajad , ma tahaks seda tõlget siia , vähemalt mina ütlen ausalt , ma ei saa aru . nii et kõik toetavad kõikide arengut mis on ka omaette tore . ja siis ma ütlen , kuule , Mart kao minema , ma ei taha , et sina minu arengut toetad , et ma püüan iseendaga hakkama saada . riiklik kutsestandard , kompetentsust hindav koolijuht . jätame selle koha siin kommenteerimata päris ausalt , et vahetevahel tahaks ju kohe koolijuhi kom- , siis kompetentsust hinnata , eks ole . et noh , nii on , nii on vanem õpetaja . no see läheb juba nüüd selliseks toredaks asjaks . silmapaistvalt hea ja tõhus õpetaja . pange tähele , silmapaistvalt hea ja tõhus õpetaja , kes toetab kvaliteetset õpetamist laiemalt . kes suudab selle lause panna eesti keelde , uskuge mind , ma annan talle auhinna . mis mul on ? Aa, mul on verepiisk . verepiisa annan talle , selle ma imesin välja ühe asja siin ühe , ühelt patsiendilt või võin anda ühe geishagommi . see on nagu auhinnapond , rohkem midagi toredat anda ei ole . no täielik möga , täielik möga . ja vaadake nüüd näete , õpetamisekspert , kolleegide arengu toetaja , kolleegide eestvedaja tegutseb ka koolikogukonna ja kohaliku omavalitsuse tasandil , võib alata tööõpetaja uurijana , vot see mind huvitab ka . enne ei tohtinud , aga nüüd võib , vot nüüd . mis asi see õpetaja uurija on ? ei tea , ma saan aru , politseiniku uurija . Paul Pinnaneli , palun väga . isikuvastu kuriteo , töötab uurijana , õpetaja uurija kes viskas apelsini , jällegi koridori oh, , õpetaja uurija . kehtib viis aastat muide , pärast seda enam uurija ei ole . aga no hea küll , tõesti irooniat rohkem kui asi väärt . kuulge , ei saa aru , ütlen ausalt , ei saa aru . no loomulikult tuleks siit lugeda seda taset seitse . nii . meisterõpetaja meisterlik õpetaja . kolleegide toetamine , haridusinnovatsiooni loomine . tulemuslik , väga , näete , väga mitmes suunas , metoodika ja nii edasi . aga vot nüüd ma tahaks teada , mis suur vahe on siis silmapaistvalt hea , silmapaistvalt hea ja tõhus õpetaja ja meisterlik õpetaja , õpetamine kui te suudate mulle selle ära seletada , siis oleks ka hea . ma vähemalt oleks selle targem natukene , silmapaistvalt hea ja tõhus ja meisterlik . kas , kus see vahe nüüd jookseb ? muide , kui te vaatate , näete , omistamise korra sõnastab koolipidaja karjääri mudeli rakendamise korral . nii koolipidaja on kohalik omavalitsus , kehtib viis aastat , meisterõpetaja noh , ma terminiga enam ei õienda . kutsekomisjon , mina nimetan seda komisjoniks , sellepärast et mina väga tõsiselt , tõsiselt kahtlen selle komisjoni pädevuses . ja mul on selleks täiesti alust . aga , aga see selleks , see asi mind muidugi ei puuduta , sellepärast et mina ei küüni kuidagi selle haridusinnovatsiooni loomise ja selle asja juurde , ausalt öeldes ega ei huvita ka . ma pigem loen päevi , millal saab pensionile jääda ja selle , selle haige asjaga ei pea enam tegelema , no päris tõsiselt , et mida aeg edasi läheb , seda sõgedamaks need dokumendid muutuvad . astmekirjeldus teate , nii , aga mida ma nüüd tahan lühidalt öelda siis . alustav õpetaja , okei okay. , sellega ei ole probleemi , noh õpetaja , eks ole enamus õpetajad , nagu ma enne ütlesin ka juba siin , peaks välja jõudma tegelikult ikkagi siia selle vanemõpetaja siis noh , kutse juurde , eks ole , et ta tõepoolest no kui on õpetaja olnud kümme aastat tööl ja ei ole veel piisavalt hea , eks ole , ja tõhus , no siis andke andeks , siis ta ilmselt on valinud tõesti vale , vale eriala ja vale kutse aga olgu peale , aga see meisterõpetaja , see vähemalt siin sellisel kujul on küll minu jaoks arusaamatu . et mida , mida siis nüüd tahetakse tegelikult selle , selle dokumendiga öelda ? ma noh , idee poolest aiman , aga aimamine ei tähenda midagi . ja edasi ja edasi tuleb siis osapoolte roll ja vaadake nüüd . pange nüüd tähele , nüüd on kõige tegelikult kõige ohtlikum koht selles dokumendis , mille pärast ma ütlen kohe ette ära seda eh, dokumenti , niinimetatud hariduslepet , kohalikud omavalitsused ei tohiks oma volikogudes kuidagi heaks kiita ja sellist lepet ei tohi sõlmida . see on Pandora laegas , see on üks eh, kivi eh, kohaliku omavalitsuse kaelas , mis eh, no ikka väga tõsiselt hakkab uputama , aga vaatame mis siis on siis riigi ülesanne , mis , millise rolli ta võtab , millise vastutuse ? kehtestab , näete , karjäärimudeli . ei ole selle , mina küll ei näe siin suurt vastutust , kehtestan ära asi korras , teie edasi seal vaadake , vot nii kükametsas , vaadake , kuidas te rakendate seda . uuendamise töörühm , teate , kui palju meil igasuguseid töörühmi õppekava uuendamise töörühm , põhikooli matemaatikaainekavasid uuendati , piinlik hakkas neid lugeda , piinlik oli lugeda meid . Need olid kohati tehtud hästi ja kohatult kohati nii halvasti , et kes , kes need inimesed sinna võttis , ei tea ahhaa , nüüd siis näete taotlemisele hindamise süsteemi uuendab , kogu aeg on uuendab , midagi uuendab . aga see tähendab seda , et jällegi mingisugused töörühmad moodustatakse , neile makstakse mingi tasu loomulikult , ega siis tasuta ei tehta ja nii edasi . riik suurendab siis diferentseerivat osa . ahhaa ja siis ministeerium kaasab meisterõpetajad , õppekava arendustöösse , õpetajakoolitusse , õpetajate . Vat see on ju tore koht . muide , mina osalen ka õpetajate , näiteks täienduskoolituses , aga mina ei ole meisterõpetaja . jumala eest , ärge nii halvasti minust ka arvake nüüd . koolipidaja , vaata nüüd siin hakkab see asi pihta kehtesta karjäärimudeli no, , väike asi , okei okay. . nii , ja annab siis ja tegelikult on siia kirjutamata jätnud paljud asjad , nimelt koolipidaja peab garanteerima nüüd selle , et see raha oleks ka reaalselt olemas . et kui meil on näiteks viiskümmend õpetajat ja meil on kolmkümmend vanemõpetajat , oletame , ma toon sellise näite , et see raha mis annab riik , sellest ei piisa , sellest ei piisa mitte kuidagi . järelikult kohalik omavalitsus hakkab juurde maksma . ja mitte vähem , mida rohkem on õpetajaid , eks ole , seda rohkem ta juurde maksab . ja nüüd sõltub ju sellest , kui . kui võimekad on need omavalitsused , aga me teame , eks ole , et Tallinna siis nii-öelda kuldse ringi omavalitsustest on juba Robin Hood üle käinud see sõber on meid juba paljaks rääginud . nii , sellepärast , et tuleb ju toetada vähem võimekaid kohalikke omavalitsusi , no mis on iseenesest ka võib-olla , võib-olla isegi mõistlik , aga panna nüüd järjekordne ülesanne kohalikule omavalitsusele , sest riik , kas te lugesite kusagilt välja , et riik annab selle raha , et saab seda karjäärimudelit rakendada ? ei , ainult diferentseeriv osa suureneb , eks ole , aga suureneb ja klassijuhataja tasu ja nii edasi , eks ole , paljud tasud suurenevad , mis tegelikult tulevadki sellest . nii et tegelikult see , kogu see lugu tuleb kohaliku omavalitsuse kraesse ja nüüd pange tähele veel ühte asja . nimelt , kui on riigikoolid , siis loomulikult riik selle raha annab , et saab olla , saavad olla vanemõpetajad ja , ja siis need meisterõpetajad ja jumal teab , mis , kes veel , eks ole , on ju nii jah . aga kui on munitsipaalkool , siis kooli pidaja , see tähendab seda , on see siis üks vald , teine vald , kolmas vald , mida iganes , mingi linn ja nii edasi . nii et äh, igal juhul suur koormus kohalikule omavalitsusele ja kui suur see koormus tuleb , seda ei oska praegu ju täpselt öelda ka veel , eks ole et seda summat ei ole võimalik hästi välja arvutada . nüüd koolijuht , no siin koostöö koolipidajaga , edasi kehtestab siis palgakorralduse . ja vaadake , vanem ja meister õpetajal makstakse vastava karjääri aspe töötasu . nii . eeldus on see , et koolijuht annab siis vanema meister õpetajatele karjääriastmele vastavaid tööülesandeid . oi , kui sulle meeldib see . mina ei teadnudki enne koolivaheajale minekut , millised on minu tööülesanded . ja nüüd kujutage ette , kui nüüd oleks olnud selline olukord , et direktor esimesel koolipäeval peale koolivaheajagi ütleb , et vot sina , Allar Veelma , oled nüüd vanem õpetaja . ma kukun muidugi õnnes pikali , aga, aga , aga olgu peale eks ma tõusen jälle püsti ja siis ütleb , aga nüüd on sinu tööülesanded vot no, sellised . ma siis küsin , aga kuulge , kui ma need tööülesanded ära täidan , kas ma pärast seda võin siis lapsi ka õpetada ? noh , et kui jääb aega üle , kui ei jää , no siis ei õpeta jah no, . loomulikult meie , meie koolijuht niimoodi ei toimiks , aga saate aru , idee poolest on see ju võimalik , eks ole , mis , mida see tähendab ? tobe ju aga miks selline lollus siia on kirjutatud , ei tea . õpetaja kavandab oma karjääri , no vot ma siin enne istusin tükk aega , kavandasin karjääri , mul oli ees tühi leht <laughs> . see leht jäigi tühjaks , ma ei suutnud oma karjääri kuidagi kavandada , eks ma pean siis nüüd tegema siis koostööd koolijuhi ja teiste osapooltega , aga kell on natuke kuus läbi vara veel , nad tulevad hiljem nii et siis ma seni veel mõtisklen selle karjääri üle ja täidab karjääriastmele vastavate kompetentside toel tööülesandeid kokkuleppel koolijuhiga . teate , lugege see lause veel kord läbi , täidab karjääri astmele vastavate kompetentside toel tööülesandeid kokkuleppel koolijuhiga äh, . vanasti minu isa ikka rääkis , et pärast sõda ja siis aastal tuhat üheksasada nelikümmend , siis kui kalossidega ja viltidega vennad siia idapiiri tagant saabusid , kui nad hakkasid kirjaoskamatust likvideerima , vot siis moodustati ka komisjonid ja seal oli tavaliselt seal komisjoni eesotsas oli ka seltsimehed , kes nagu noh , kirjutasid vigadega ja lugesid aeglaselt , et mina loen ka seda lauset aeglaselt ja ütlen päris tõsiselt , mina siit sellest lausest aru ei saa , aga see on minu viga . vot selline on siis nüüd see , see dokument , mida pakutakse siis allkirjastamiseks ja mille kohta öeldakse , et vaadake , see lahendab nüüd ära need mured , mis , mille pärast siis õpetajad eelmisel aastal või noh , eelmisel aastal , eks ole , selle aasta alguses hakkasid streikima , mina nüüd inimesena , kes on aastakümneid koolis töötanud , ütlen , et see dokument või see niinimetatud dokumendiprojekt või kavand ei lahenda mitte ühtegi nendest probleemidest . see ei too õpetaja rahakoti raha juurde , see ei taga seda , et noored tahaksid rohkem õpetajaks õppida see pigem tekitab probleeme juurde ja eriti tekitab ta probleeme , toob tõsiseid selliseid probleeme just kohalikule omavalitsusele . sellepärast , et riik väga kavalal moel lihtsalt ütleb , et teate , meil raha ei ole , aga teie hakkate nüüd maksma . ja mis siis juhtub ? juhtub selline asi , et koolipidaja , eks ole võib , ma ütlen võib , see ei pea . koolidirektoritele öelda , et teate , sõbrad , seis on selline , et meil raha ei ole . ega siis kohaliku omavalitsuse eelarve ei ole ka kummist niimoodi , et puhume täis , võtame laenu ja siis saame maksta palka , eks ole . sest vaadake õpetajate palgaga on, on seotud ju ka laste õpetajate palk . kui õpetajate palk tõuseb , peab tõusma ka laste õpetajate palk sõltumata sellest , et nemad selles leppes pole üldse osalised . aga see nii on ja nüüd vist direktoritele võib väga lihtsalt öelda , et teate , olge nende vanemõpetajate kutseandmistega ikka väga tagasihoidlik , et vastasel juhul vaadake , meil on ikka tõ väga tõsised finantsprobleemid . no kuulekas direktor muidugi ütleb , et loomulikult , nii , nii me teemegi et meil on nelikümmend õpetajat , alustava õpetajad on kaks tükki . kolmkümmend on õpetajad . noh , kellele , kellele anname , kellelegi kahele-kolmele , seal võib olla vanem õpetaja ka , aga mitte rohkem , jumal hoidku , mitte rohkem . meister , kuulge unustage ära , mis meister õpetaja , kes sa siuke oled . nii et väga tõsine teema on üleval ja kui ma loen siis EHL-i pressiteadet , kus kirjutatakse , et oi-oi , et teate väga palju müra selle teema ümber ja inimesed pole aru saanud , me tahtsime , tegime nii hea asja ja tema lihtsalt aru saanud sellest , et see nii hea on . vot mõnikord lähed mõnda eliitrestorani ja sa tunned sellist nii head lõhna , et sa isegi ei kujuta ette , kui hea see toit veel võiks olla , mis lauale tuuakse aga arve , mis pärast esitatakse , on veel parem muidugi . aga olgu peale , see nüüd selleks . nii et äh, jah , ega me ei saa aru ja just nimelt seal oli nagu etteheide ka , et noh , et kritiseeritakse seda lepet , aga leppe sõlmimise või selle , selles tööprotsessis te pole ju ise osalenud , te ju ei, ei tea seda asja . vaadake , kui mina lähen Karjamaale ja mina näen lehmakooki , siis ma ütlen ausalt ma saan aru , et see on lehmakook , ma olen teate lehmakarjus käinud , ma tunnen ära küll . kas ma nüüd pean tegema seda , nägema seda lehma , kes selle koogi sinna meisterdas ? ma ei ole selles väga kindel . mina fikseerin tulemuse , on lehmakook . vot nii . ja see , millest siin täna nüüd juttu oli , on lehmakook vabandage väljendus , väljenduse pärast , see on lehmakook ja jätab mind täiesti sügavalt külmaks . ma ei näe mitte ühtegi asja selles leppes , mille pärast ma peaks suunurgad ülespoole kergitama . küll aga ütlen kohe ette ära , et kui volikogu võtab selle teema üles ja hääletamine , et kas hääletada selle siis Kasanda vallavanemale siis volitused selle leppe allkirjastamiseks , siis mina ütlen ausalt , mina hääletan volikogus selle leppe sõlmimise vastu . ja kutsun üles ka teisi volikogude liikmeid , kes on meil siin üle Eesti õpetajatest näiteks volikogudes , mitte sellist jaburat asja toetama . see ei aita õpetajat , see ei aita kohalikku omavalitsust ja see ei aita Eesti riiki , see on häbiv lekk Eesti riigile sellise dokumendi kokku soperdamine . minu poolt selleks korraks kõik ja kuues palat jätab seekord teiega hüvasti . aga teate , ega selles riigis siin , meie armsas Eesti riigis juhtub ikka toredaid asju , aga me saame järjekordse teema üles võtta , nii et igav juba ei hakka , eriti palatis number kuus , nägemiseni .